Naik kapal air terjun Sri Gethuk. Duduk ya. Berangkat. Numpak kapal, guys. Tebing-tebing batuan di sungai. Meter lagi nyampe air terjun. Kedalaman sungai kira-kira 5 meter sampai 20 meter. Antara 5 meter sampai 20 meter. Kalau jalan kaki lewat situ, guys. Munggah situ. Jalan kaki. Tuh, hutan tebing tuh tinggi banget. Nah, ini udah nyampe nih. Bentar lagi udah nyampe, guys. Tiket masuk cuma 15.000, naik kapal 10.000 pulang. Jadi pulang pergi. Untuk anak-anak kecil bebas, nggak perlu bayar kapal. Udah nyampe di pelabuhan. Iya. Dua kali nak. Goreng. Ya weh. Tuku kolar sama lu. Tuh air terjunnya, guys. Renang juga bisa, tapi pakai pelampung. Air terjun buatan. Tuh air terjunnya tuh. Ketinggian 100 meter. Lumayan banyak pengunjung ini. Ikannya kecebong itu, cebong.